Herek. Gonceng purel. Kan duwe mantel. Kudanan mamel. Koncoku kuwekel. Dobleng kon tiba herek ta. Nom-noman tae tiba herek. Hah? Nom-noman tae tiba herek. Iyo, heyek. Ngonceng purel. Iyo, ngonceng purel. Gak tau ngonceng makmu. Gak tau ngonceng emak. Anak tae agak tau ngonceng emak iku. Anak tae. Nggih, anak tae. Narek herek, kang apa pura? Goncengan telu kuwi